Kembali lagi bersama saya Connie Grace. Untuk episod kali ini Connie akan membawa anda semua untuk berjumpa dengan hero-hero kucing. Apa tunggu lagi? Jom. Ya, boleh cek perkenalkan diri dulu. Nama kami Azuna binti Abdullah. Umur kami 34 tahun. Kami bekerja sebagai guru tadika di Smart Reader Kids Terubanjaya Baru 2. Sepanjang rescue, kami pernah nimak anugerah daripada Jabatan Perdagangan Negeri Sarawak under anugerah nilai murni untuk actually secara individual, tapi kami convertnya sebagai geng pusat jalanan Sarawak because bagi kami big achievementnya bukan untuk kami seorang, tapi mostly tim yang banyak menjadi tulang belakang. Jadi pastinya menyelamatkan kucing-kucing jalanan mesti ada cerita di sebaliknya selain kita ambil kucing jalanan yang terbuang ataupun macam mana. Ada tak cerita di sebalik? Actually banyak cerita sebenarnya. Sampai terkiralah ceritanya. Macam yang boleh kita orang nanggap ialah Daisy. Daisy direscue oleh one of kami orang pun team, Amoy, dari pengkalan kuari Stephen Yong. Bilanya direscue, both matanya memang dah terkeluar lah. Biji matanya dah terkeluar, so kita ambak ke klinik, kita pun panel klinik, klinik animal vet under Dr. Davis untuk buang biji matanya yang dah buruk lah. Buruk memang dah si dapat selamat terbuka, terbuka terus. Actually si tahulah apa yang buatnya jadi cemia. So after remove nya jadi dot-dot buta mata lah. And then macam yang kami ambak tu ialah Emilia. Emilia nya direscue oleh kami orang Puan Nur Zainin. Puan Nur Zainin yang jumpa Emilia tu terbelit dengan tali belting dalam enjin kereta. So dimbak ke klinik animal vet juga under Dr. Davis untuk buang yang sisa tulangnya lah. So kini tu ialah kucing 3 kaki lah. Dan ada sikut tadi ialah Nadira yang pun usus terkeluar. Yang actually adalah pusat jenis bakar yang mahal lah. Tapi maybe yang pun owner dah simoknya. So kita orang rescue juga, rawatnya, jahit baliknya pun usus ke dalam. Dannya pun dah disunat lah. Dulu kami dah minat kucing gila lah, minat macam-macam ni aja lah. Tapi selalu waktu pulang sekolah selalu nanggap mak kami lah, selalu bak pusat pulang rumah lah. So nya pun sebab after mak meninggal pun actually sunyi kan. So bila nanggap benda semua macam teringat dengan nya lah. Pernah tak Cik Azuna rasa macam dah putus asa atau dengan terlalu banyak kucing macam tu? Sebenarnya pernah lah putus asa sebab bila rescue tu ya, rasa macam nak quick banyak perlu tenaga, banyak perlu dana, makanan and everything. Tapi alhamdulillah lah setakat kami rescue banyak yang di tulang belakang, especially macam Kak Nobaizura, Kak Salma, Kak Ros, Kak Zaina, Bang Alan, banyak yang support dari segi kewangan, mental, kata orang fizikal. Dan so kami go on je setakat ni mampulah. So bila semuanya dah diselamatkan, of course kita jaga kebajikan sidak kan. Betul. So bila sidak sakit apa semua, kami memang ada subsidi khas lah daripada klinik animal vet Dr. Davis. So bila ada pusat yang kami rescue yang ada problem, masalah sakit kesihatan apa semua, kami bak ke klinik ya lah untuk rawatan. And rawatan then secara percuma? Ya, percuma ni ada subsidi lah, ada persen diskaun tertentu untuk rescue under nama kami dengan nama rescue yang lain lah.
Okey, nama kami Siti Nazira Miti Taib, umur 30 tahun tu lah. Kami suri rumah je. Saya bekerja lah, duduk rumah aja. Sebagai suri rumah yang sepenuh masa yang menjaga terlalu banyak kucing, apa cabaran yang Puan hadapi? Kami lah, memang letih lah masa, kadang-kadang susah nak bagi masa. Kadang-kadang kami pun dapat kerja part time. Yalah, pandai-pandai lah bagi masa. Tapi pusat memang si boleh tinggal lah. Mesti ada tetap masanya pun makan. Dulu memang kami aktif lah, macam rescue dengan kawan-kawan kami aktif lah sebab dulu pun macam si banyak pusat juga. Kami boleh tambah-tambah lagi. Kami pun macam masih seronok nak turun rescue nak. Tapi sekarang tu dah terlalu banyak. Jadi kami macam mun nak turun pun kadang-kadang kami orang bila rescue si ada orang nak ambil. Si ada orang mau jaga. Macam yalah masalahnya rescue tapi si ada orang nak jaga. Terpaksa lah kami orang sidak macam tim si banyak bah. Agak-agaknya berapakah jumlah kucing-kucing yang diselamatkan? Agak-agaknya lah. Sebab kami join tu dalam tahun lepas, dah 2 tahun rasanya. Dalam 100 lebih macam lah. Yang kamu jaga sekarang? Yang kami jaga sekarang tu kurang dalam 60 ekor, kurang 60 ekor sebab banyak dah si ada. Jadi macam mana, sebab kita sudah suri rumah kan, jadi macam mana penerimaan suami Puan sendiri? Suami kami bukan cat lover, tapi boleh lagi menghadap kucing-kucing. Kan kucing-kucing kan banyak. Pun banyak olah juga lah. Yang kami letak dalam bilik pun banyak, yang di luar bilik pun banyak. Jadi mula-mula memang laki kami si berapa lah, si berapa mau. Sekarang tu macam reda lah. Boleh cek kongsikan sikit, ada tak kucing-kucing yang kamu orang selamatkan memang betul-betul keadaan yang teruk, yang berpenyakit kronik semua? Ada kucingnya sampai sekarang funnya masih diteruskan ya, untuk cik semua untuk paksaan untuk beri funnya tiap bulan, just macam RM10, RM20. Namanya Hanis, Fun Hanis namanya, yang mengidap penyakit buah pinggang. So every month dia kena makan ubat. Kami orang pergi rescue kucing masa ada kebakaran di Kampung Boyan seberang. Ownernya memang banyak memelihara kucing. Jadi kucingnya terbakar. So kami, Kak Juna dengan Kak Ros pergi rescue. Tidaknya macam si tahu dengan siapa nak minta tolong lagi hal untuk selamatkan kucing, kebanyakan yang dah hangus sebabnya dikurung di dalam rumah, dalam kandang. Jadi tidak take lah nama grup kami orang and then nama Kak Azuna. So kebetulan masa ya kami orang memang ada free sikit kebetulan masa ya. So kami orang terus drive pergi ke Sialah. Boleh ceritakan sedikit tentang cerita dia ni. Macam mana ni, comel je lupa. Cimanja namanya. Okey, tok di rescue memula ada salah seorang pengguna Facebook yang ternampak kucing tok datang ke kedainya bernama nama Facebook yang nama Denison kalau tak silap aku. Okey, nya datang ke kedai makannya di bahagian dapur begging untuk minta makan. Dalam dia minta makannya so manja. Lekas makannya tidur bawah gas orang itu. Jadi dia kesian enggak sih ada orang nak ya dengan anusnya yang terkeluar boleh dalam 5 cm atau 6 cm. So dia carilah orang untuk rescue, jadinya tag kami orang nama Kak Zuna dengan grup geng pusat jalanan Sarawak tu. Masa saya boleh habis event dekat Sarawak Plaza, event cat show yang dianjurkan oleh Iin. Okey, Iin okey. Lepas habis cat show, terus drive ke Moyan Square. Yang on the way jalan ke Bau. So kita orang pergi ambil rescue-nya. Bawa pergi klinik terus.
So namanya kini tu Nadira Natasha. Nadira Natasha. Diberi nama oleh si Dira. Untuk pusat-pusat yang dah kami orang rescue, mostly kami orang beri untuk adoption. Tapi mun saya ada adoption, kami orang jaga kediri lah. Selalunya mun bila dah jaga pusat rescue tu, ada yang makan ubat, perlu makan ubat on time, ada yang perlu grooming, ada yang perlu insentif care lah, macam Hanis. Kami orang ada pusat nama Hanis oleh rescue oleh Puan Zarina dari Jalan Satoknya, ada hernia problem dan ada sakit buah pinggang lah. So kami orang ada fund tertentu lah untuk Hanis every month. So bila dah mula fundnya, kami orang akan collect every month untuk beli ubatnya lah, sebab ia memang yang pun komitmen lah jaganya. So kadang-kadang bila fundnya sik bergerak, mostly kami orang akan mula charity sale, macam baju yang kami orang pakai tu dipolah oleh Abang Moh. So kita mula charity baju, sale baju dari Abang Moh yang akan tolong pola baju tu, dan kami orang pola charity sale lah. And then kadang-kadang kami mula kuih sepit, bahulu, rempeyek untuk jualan lah, untuk raise dana. Jadi apa je aktiviti yang kamu lakukan dekat main place kamu sekarang ni lah? Normally kami orang bagi makan, mandi, bagi ubat, and then bila sudah cukup jam, macam dalam satu hari kita ada 2 masa feeding lah, pagi dengan malam. So bila kita feeding, kami orang memang ada tempat area tertentu lah. Penonton-penonton di luar sana yang ingin menderma bagi kumpulan kita orang di mana ada orang untuk mencari cari platform kamu orang dekat? Selalunya kalau saya rescue, saya akan guna personal account lah. Personal account macam dekat Facebook saya tu, saya akan tag potential donors lah. So mereka akan back in ke account saya. Kadang-kadang saya encourage mereka untuk pergi ke klinik terus lah, kalau mereka tak boleh back in lah. Mereka akan pergi counter klinik tu terus, dan dia bagi tahu nama kes tu. Sebab kalau saya rescue, saya memang akan ada bagi nama kes tu lah. Inilah hero-hero kucing kita. Jumpa lagi di episod akan datang. Bye!